capitulum dicimum. Estiae et homines. Equus et asinus, leo et lupus, canis et ovis bestiae sunt. Leo et lupus sunt bestiae ferae. Quae alias bestias capiunt et edunt. In Africa sunt multi leones. Pastores Africae leones timent. Nam leones non solus ues pastorum edunt, sed etiam pastores ipsos. Non bestia, sed homo est pastor. Leones autem non solum, alias bestias, sed etiam homines edunt. Ferae et homines amici non sunt. Canis amicus hominis est, ea bestia fera non est. Aliae bestiae sunt aves, aliae pisces. Aquila est magna avis fera, quae parvas aves capit et est. Aves in aere orant, pisces in aqua natant, homines in terra ablant. Avis duas alas habet, homo duos pedes habet. Piscis neque alas neque pedes habet. Avis quae volat alas movet, homo qui ablat pedes movet. Piscis qui natat caudam movet, cum avis volat alae moventur. Cum homo ambulat pedes moventur, cum piscis natat cauda movetur. Qui ambulat vestigia in terra facit, qui volat aut natat vestigia non facit. In horto et in silva multae aves sunt. Canis aves quae inter arbores volant, aspicit canis ipse non volat. Nam canis alas non habet, canis volare non potest, neque pastor volare potest. Pastor duos pedes habet, itaque pastor ambulare potest. Homines ambulare possunt, quod pedes habent, neque orare possunt, quod aras non habent. Mercurius autem ut avis volare potest, nam in pedibus et in cetaso eius alae sunt. Mercurius non homo, sed Deus est. Mercurius est Deus mercatorum. Mercator est homo qui emit et vendit. Mercurius imperia deorum ad homines portat. Is enimum nuntius deorum est. Pisces neque volare neque ambulare possunt. Pisces in aqua natare possunt. Etiam ne homines natare possunt. Ali homines natare possunt. Ali non possunt. Marcus et Quintus natare possunt. Iulia non potest. Neptunus natare potest. Is enim Deus maris est. Oceanus est magnum mare. Mercurius et
Neptunus de Romanis sunt, Romani et Graeci deos multos habent. Homines deos neque videre neque audire possunt. Dei ab hominibus neque videri neque audiri possunt. Padus magnum lumen est, in eo lumine multi sunt pisces. Pisces in aqua luminis natant. In luminibus et in maribus magnus numerus piscium est. Lumina est Maria plena sunt piscium. Homines multos pisces capiunt. Nemo pisces luminum et marium numerare potest. Pisces numerari non possunt. Pisces in aqua vivunt, neque in terra vivere possunt. Nam pisces in aere spirare non possunt. Homo sunt aqua spirare non potest. Homo vivit, dum spirat, qui spirat vivus est. Qui non spirat est mortus. Homo mortus neque videre, neque audire, neque ambulare, neque currere potest. Homo mortus se movere non potest. Cum homo spirat, anima in pulmones intrat et ursus ex pulmonibus exit. Anima est aer qui in pulmones ducitur, qui animam ducit animal est, non solus homines, sed etiam bestiae animalia sunt. Alia animalia in terra vivunt, alia in mari. Sine anima nemo potest vivere. Homo qui animam non ducit, vivere non potest. Spirare necesse est homini. Esse quoque homini necesse est. Nemo enim sine cibo vivere potest. Necesse est cibum habere. Pecuniam habere necessus se est. Nam qui pecuniam non habet cibum emere non potest. Sine pecunia cibus emi non potest. Necesse non est gemmas habere. Nemo enim gemmas esse potest. Gemmae edi non possunt, sed qui gemmas suas vendit, pecuniam facere et cibum emere potest. Mercator qui ornamenta vendit, magnam pecuniam facit. Feminae quae pecuniam facere volunt ornamenta sua vendunt. Aves nidos faciunt in arboribus. Nidi earum inter ramos et folia arborum sunt. Aquilae in montibus nidos faciunt. In nidis sunt ova. Aves ova pariunt. Ex quibus parvipulli exeunt. Canis non ova, sed pullos vivos parit. Feminae liberos pariunt. Marcus et Quintus et Iulia in horto sunt. Iulia pillam tenet et cum pueris pila ludere ult. Neque ii cum puella ludere volunt. Pueri enim nidos quaerunt in arboribus. Itaque puella ludit cum cane sua Margarita. Iulia cape pilam Margarita. Canis pilam capit et
caudam movet, vela laetarilet et canit, pueri velam canere audiunt. Quintus audi, Iulia vocem pulcheram habet, Marcus vox eius non pulchera est. Canis auem sprase volare videt, eamque capere ult, neque potest. Canis irata latrat, pop, pop, eius vox pulchera non est. Canis canere non potest, aves canere possunt, pisces non possunt, pisces voces non habent, cum aquila spera hortum volat et civum quaerit, parvae aves canere non audent, et inter folia arborum se occultant. Itaque aquila eas referire non potest, neque aves neque nidi auivo ab aquila referiri possunt, quod ramis et folis occultantur. Marcus autem nidum referit et quintum vocat, veni quinte. In hac arbore nidus est, accurit quintus. Marcus age ascende in arborem quinte. Quintus in arborem ascendit, iam ispra Marcum in arbore est. Marcus ipse in arborem ascendere non audet. Marcus interrogat, quod sunt ova in nido? Quintus nulla ova, sed quad vol pilli? Nidus est in parvo ramo, ramus qui nidum sustinet, non crassus, sed tenuis est. Ramus tenuis quintum sustinere, non potest. Is enim puer crassus est, ecce ramus cum puero et nido et pullis ad terram cadit. Marcus quintum ad terram cadere videt. Ridet ne Marcus? Non ridet. Marcus enim perterritus est. Iam quintus et pulli quator sub arbore iacent, neque puer neque pulli se movent. Pulli morti sunt, quintus ne mortus est, non est quintus enim spirat. Qui spirat mortus esse non potest, sed Marcus eum spirare non videt, neque enim anima videri potest. Quid facit Marcus? Marcus perterlitus ad villam corrit, et magna voce clamat, age veni pater. Iurius puerum vocare audit, et exit in hortum. Pater filium perterrimtum, ad se accurere videt eumque interrogat, quid est Marce? Marcus quintus est mortus. Iulius, quid mortus, o Dei boni, pater ipse perterritus, cum Marco ad quintum currit. Iulia quoque accurit, cum cane sua quintus oculos aperit. Iulius eum oculos aperire videt. Iulius ec oculos aperit, ergo vivus est.
Marcus et Iulia quintum vivum esse vident, puer autem ambulare non potest. Neque enim pedes eum sustinere possunt, ergo necesse est enim portare. Quintus a Iulio in villam portatur et in lecto ponitur, Aemilia filium sum a Iulio portari videt, et interrogat, cur puel ipse ambulare non potest. Iulius, quintus ambulare non potest, quod non est auis neque alas habet, qui ulare ut neque potest ad terram cadit. Aemilia quintum a Iulio in lecto poni aspicit.